Allez, au revoir. Le mec, il m'a poussé. Allez, au revoir. Allez, noob. Allez, au revoir. La voiture elle dérape à mort. Allez, au revoir. Ah non, Anto, merde. Deux fois, mon gars, j'ai voulu. Eh les gars, oh les bâtards. Pareil. All of my youngest, some savages running your trap and you up with them packages. Yo tout le monde, c'est White, on se retrouve aujourd'hui pour une toute nouvelle vidéo sur Forza Horizon 3. On est... putain, je me suis pris le mur, c'était assez désolant. On est sur un Demolition Derby, donc c'est un tout nouveau mode que j'ai pas inventé, parce que Derby, je pense qu'on connaît tous. Donc voilà, il y a une équipe rouge, donc c'est notre équipe, moi je suis ici. Là, c'est Dimix, qui est en Dodge Charger RT. Il y a Joker, qui est avec une voiture, je ne sais même pas le nom. Et il y a Case, qui est le seul blaireau qui n'a pas compris qu'il fallait changer de couleur, tout simplement. Et donc là, je vais passer en chat du jeu, donc vous allez voir. Regardez là, on est avec pas mal de monde et ça fait plaisir. Je vais remettre le micro dans le jeu, tout simplement. Et donc je vais leur dire bonjour, et là ça va être le bordel, mais l'anarchie. Écoutez-moi ça. Allô les gars, voilà, salut à tous. Bonjour. Bonjour. Salut. Voilà, bon, je fais la présente si jamais. Donc il y a Jesse qui est en M3, donc lui il est pas avec nous, donc lui il participe pas. Il y a Case qui est en Holden, il y a Dorian Gaming qui est en AMC Rebelle, il y a Yanis qui est en Dartemi, donc eux ils sont dans l'équipe des Verts qui sont en face, vous allez les croiser. Il y a Dordash qui est en Falcon, il y a Anto qui est en AMC Rebelle, Benjak en Chargeur 1969, voilà. Ouais. Et donc et Joker, Dimix et Case, je vous ai déjà présenté. Donc bref, attendez, hein, je mets juste, on va démarrer, je mets juste, parce que sinon le son du jeu il est trop abusé. Là bon, go. Donc là c'est on est en simulation si jamais. Et le but en fait, je vous explique les gens, et ils ont pas démarré eux. Ah t'as pas dit. Les gars j'ai dit go, hein. Je vous dis j'ai dit go. Je vous jure, j'ai dit. Ah bah nous. Attendez, je vais aller là pour être tranquille vite fait, le temps de vous expliquer. Bon, Joker, si jamais les gens, en fait le but, donc j'explique le but aussi en même temps, c'est que toute l'équipe verte tombe ou toute notre équipe tombe de la plateforme. Et dit qu'on ne voit plus de vert ou ni de rouge, eh ben une équipe a gagné. Et on est en simulation, donc comme ça c'est plus dur à remonter, etc. Ok. Bon allez go. Oh putain, non, mais là, ma voiture a. Elle est niquée. Allez Anto, tu tombes, j'ai dit. Moi aussi, elle est nickel. Faites tomber Anto les gars, aidez-moi là. La team rouge. Le mix. Oh là là, il me pousse. Allez, Non. allez, dégage. Allez, Non. dégage, poussez-le. Je veux pas tomber. Ah putain les bâtards. Oh là là, ma voiture elle est dégommée. Quand tu tombes de la plateforme, ça fait mal à la voiture. Oh bâtard, j'ai respawn au-dessus de la plateforme. Elle avance plus. Moi aussi elle est déjà out. Ah j'étais des white, j'étais des... Ouais, surtout de me rentrer dedans, Mon gars, y'a tout le monde qui me rentre dedans. Oh mais attends, mais les arrêtez de me foncer dedans. Mais le son du jeu il est Attends, mais y'a un fort, rouge à là-bas, mort. là, il est bloqué. Je suis Dimix, niquez le Dimix. Attends, il faut pousser. Oh non non non. Vite. Oh les bâtards. Poussez-moi. Moi je me fais victime. Contre le verre. Banzai. Et Dordash, il non, faut non, laisser non, en simulation alors. Je me barre. Non, mais c'est juste que tout le monde se prépare quand on tombe. Ah les bâtards. Attendez, Je me barre. J'entends rien, Yes, Dordash. yes. Dégage-toi, dégage. Ah le bâtard. Vite remontez, vite. Il reste encore Joker de toute façon. Oh putain, je galère à monter là. Après moi aussi je suis bloqué, je suis bloqué. Non, non, Oh là là. non, Galère. Moi je fonce dans mon équipe. Ah mais à toute l'équipe vert ils sont là. Hein. elle est morte. Boum. Oh putain il a fait Oh tomber. là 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 là. Et elle démarre oui, plus là. Ted, oui, et White, je crois que ta voiture elle est morte. Hein. Non, mon gars, j'avais pas monté la pente. On n'a pas pu aussi, je crois. Sérieusement ouais. Bon les gars, est-ce que comme c'est un peu abusé, est-ce qu'on mettrait les dégâts normales? Ouais genre. Allez les gars, Tu vois, il était tout à l'heure. putain. Parce que là c'est... Vas-y pousse-le. Ouais mais après les abonnés m'ont convaincu, ils m'ont dit que ce serait plus stylé et tout tu vois. Et c'est vrai en soi c'est plus stylé mais bon. Ouais mais ça galère la voiture elle laisse tomber. Ouais non c'est galère. Mon Mais gars, les ma gars, voiture elle est morte, j'arrive pas à avancer.
Les gars, allez dans paramètres et remettez difficulté, vous remettez standard, ça va? Aucun. Vous mettez aucun. Et comme ça, on fait le derby vraiment en mode quand on doit se faire tomber quoi de la plateforme. Et voilà quoi. Ouais, mais ça donne Non, mais plaisir à jouer. Les gars, quand on est mort, on peut remonter ou non, c'est bon? Ouais, elle peut remonter. Mais il faut qu'il y en a un de l'équipe qui vérifie tout le temps pour voir si toute l'équipe est là. Parce que si l'équipe est pas là, vous perdez quoi. C'est ce que je veux dire ou pas? Vas-y, moi je me suis Au pire, attends, je vais essayer d'expliquer aux abonnés. Là. Donc attends, moi, je je vais, me remets en normal je vais mettre parce le que- micro en Attends. mute. Non, je suis tombé. Bon, voilà, désolé, je les ai mis en muet juste pour vous expliquer ça, les gens. Donc en gros, si vous voulez, le mode, c'est, on est sur la plateforme ici, donc la zone c'est la plateforme. Imaginez-vous, c'est une grande plateforme sur GTA par exemple, et c'est un Demolition Derby. Sauf que en gros, c'est comme les Demolition Derby, tu peux remonter à chaque fois, mais si il y en a pas, qu'il y en a un à chaque fois sur la plateforme, s'il y a plus personne sur la plateforme, c'est fini, ils ont perdu. Et c'est pareil dans notre équipe, donc c'est pour ça qu'on a fait une team couleur, donc team rouge et team vert. Et donc voilà, donc j'espère que vous avez compris, n'hésitez pas à me poser des questions dans les commentaires si jamais, et je vous aiderai, à pas de soucis. Donc je remets le micro. Ouais, ils m'ont dégommé là par contre. À chaque fois que. Genre, au bout de 2 fois que tu tombes, faudrait se remettre les dégâts. Mais il faudrait qu'une fois que t'es tombé, que t'es éliminé, quoi, tu vois, mais ce cas, c'est qu'il y a des gens qui sont touchés, je pense. Ouais mais non, ça va être cheaté. Non, moi ce que à la base ce qu'il faut faire c'est en gros, dit qu'il y en a un qui tombe, enfin non, Les gars, quand Dis on que tombe, toute on a l'équipe combien tombe. d'essais pour monter? enfin, c'est que ça va être chaud, ouais. Au pire, c'est quoi les gars, on va mettre 5 vies, ok? Ouais, voilà. Vas-y. Voilà, 5 vies. Donc quand vous tombez, vous comptez que vous êtes mort une fois et vous fêtez 5 vies. Et trichez pas parce que dans la vidéo je le verrai, donc faites pas les gamins. Ouais. Et ça commence quand? On refait un lancement alors? Eh ben ça commence maintenant, ça commence maintenant. Ouais, j'ai plus Bah non, Oh les bâtards, ben, j'ai perdu une vie. Là. Voilà, Yes. le white il est tombé. Moi, j'ai une- Ça va. Attends, je vais remettre en simulation parce que j'étais en normal. Ouais, Allez, mettez-vous en goodbye. normal. Hein. Attends, il y a des verres Moi là-bas. je suis tombé une Ah. fois. Dorian. les dégâts, Pour c'est Alpha un- Allez, Romeo, bim. j'ai dit que quand White What a dit, ça commence maintenant, Se bah, je suis remettre en tombé semi ou pile en au normal, normal? j'ai dit ça, je suis Je tombé suis une mort une fois. fois, c'est bon, je suis mort une fois, c'est bon. Oh mais Dorian, mon Ouais, gars, il a mais tu bugué. tombes pas, alors. Vous verrez dans la vidéo, il a bugué, mais genre exagéré. White, on met simulation ou Ouais, non, standard. Parce que on Merci. se met des vies, donc c'est mieux standard. Mais il est con quoi. Oh toi t'es con quoi. Ace, pourquoi tu restes au bord? T'es con Bah, toi? Allez, au revoir. Le mec il m'a poussé. de- Allez, au revoir. Allez, noob. Allez, au revoir. La voiture elle dérape à mort. Allez, au revoir. Ah non, Anto, je suis merde. tombé 2 fois, mon gars, j'ai voulu Ouais. Eh, les gars, oh, les bâtards. Pareil, ouais, pareil. Joker aussi, allez boum, les deux d'un coup. Eh, mais avec les muscles cartes, t'entends rien des gens quand ils parlent, tellement qu'il va fort le moteur. Il me reste plus que 3 vies, moi. Joker, ça m'étonne que tu tombes pas. Si il est tombé. Moi, il me reste 3 vies. Ah ouais. Lui, Ouais, lui, bah, il a il vraiment reste des quatre billets de vies. dans les oreilles, je te jure. Voilà, reste quatre Joker. Bah voilà, quand on veut, bah on tombe. Attends, je vois quelqu'un là. il est Allez, là-bas. Dimix, qui est con, il est Je suis tombé tombé. tout seul. Attends, il y a lui là. Oh putain, je peux pas le toucher. J'ai personne là. Joker, on est dans la Ouais, équipe. personne qui peut mener, je suis à quel contraire là? Bon, on va aller à fond là. Et les gars, ceux qui arrivent pas à perdre, enfin ceux qui tombent et qui ont perdu leurs 5 vies, ne remontez pas, hein, ok? Ne trichez pas, hein, parce que... Ouais, y'en a, il m'a poussé, j'ai repris de la puissance, mais ma boîte elle est morte. Regarde, moi j'arrive pas à foutre la voiture de la vidéo. Yanis il a bugué ou il est pas- Putain, par contre, le son du jeu est abusé fort, c'est pas normal. Ah bah y'en a, Merde, il il est me reste tombé. plus qu'une vie. Ah, y'a un verre là, Ouais, y'a un verre, y'a un verre, y'a un verre. Boum, boum, J'aurais dégage, jamais 10 tombe. points cette moto là, mon gars. Allez, tiens, dans le dash. Jamais j'aurais 10 points cette voiture là, mon gars. C'est le problème. Regarde comme je dérape. Je fais des roues, j'appuie sur une coupe, mon gars. Putain, le son du jeu est trop Ouais, abusé, la voiture elle avance plus. ça fait chier. Bon, je suis tombé Mec, que 2 j'ai fois. l'impression que tu me focus, t'es en mode de ouf.
Il y en a, j'ai l'impression, ils ont pas les dégâts. Hein. Mais il faut pas Ah, mettre moi les aussi. dégâts. Hein. Bah oui, mais je sais pas, moi je suis sensible. Ah ouais, d'accord. Bah attends, je vais remettre en armure. Wow, bah là ça compte que j'ai été parti. Hein. Auto aussi, ça compte que t'es tombé. Que retire-toi une vie. Attends, je suis sur start, wesh. Oh putain, merde. Oh bah, petite de vie. Moi, je suis éliminé. Wow. Oh il me reste putain. Ah, je suis bloqué. Ah, je suis Ah, moi, bloqué. Il me reste... Attends, il me restait 3 vies, je suis tombé 2 fois. Il me reste une vie, moi, il me reste une vie. Moi, moi, il m'en reste moi, deux. il m'en reste 3, moi. Mais moi il m'en reste 4, mais pour plus de fun, je dis qu'il m'en reste 3 ou sinon, enfin tu vois, tout le monde en a 3. Donc, Ouais, mais les gars, Ouais, je sais, trichez mais- pas parce que tout à l'heure j'en ai vu Non, 50 mais- qui tombaient et quand j'entends, il y en a ils ont Ah, tous bah, leur moi. vie, tu sais. Et moi, je juste, tombe il m'en reste plus. Et moi je m'enlève une Moi, vie. il m'en reste 2. Ah mais toi tu tombes toi Dorian. Oh, connard. Allez hop. Non putain, j'ai perdu. Ouais, bah, il m'en reste plus qu'une. Ouais bah c'est bon, moi je suis mort. Vas-y, Mais vas-y, il reste plus Putain, qui, merde, Dimix? bonne vie, mon gars. Une seule vie. Ah, Bien joué. il m'en reste Bien 2. joué, Dimix. Il m'en Il reste Dimix et Il m'en reste une. il reste Dimix et dans notre équipe il reste Dimix et Case, non? Ouais. Bon si jamais moi je suis éliminé les gars. Donc ne me touchez Ah, pas. ouais, je suis. Ouais je vous regarde moi, ça Ouais, va? il m'en- Moi aussi, je regarde avec le drone. Sérieux? Ah ouais putain ouais ça pourrait être pas mal ça. Mode Oh drone. l'enculé. Oh Dimix, t'es encore là toi, mais c'est pas... Mais le con, mais... mais c'est me pas barre. possible là, il y en a un de mon équipe qui a poussé mon adversaire qui m'a Je peux poussé. pas monter au-dessus de ça, Ok, ouais. il m'en reste plus qu'une. Vas-y, Dimix, Ouais, je ouais. te suis avec le drone. Attention, derrière toi, ça te suit. Ah voilà. Ouais, j'ai vu, j'ai vu. Bon, je regarde qui là, Dimix, allez. Allez, y'en a un qui tombe tout seul, le doué. Tu tombes plus sec dans les virages. Bah que ouais, dans je sais le bien, il m'a Mais monnaie. je suis en mode drone. du cul. Vas-y, là c'est... Les Les gars, vas-y, poussez-le. Attends, c'est Case contre je sais pas Je qui. suis éliminé, je répète, White. je suis éliminé. White. Ouais. Attention. Attention. Ça compte ou pas si ma manette s'est Eh, déconnectée? Case, là T'as ça vu- compte que bien t'as vu, je suis perdu une tombé vie. tout Hein. seul. Ouais, t'es tombé tout seul, ça Oui, c'est compte, bon, sinon c'est c'est de la tri. T'as plus combien de vie là, Ah Case? putain, ma manette s'est coupée. J'ai plus de vie là. Oh putain, il reste plus que toi, Dimix. Gère les bails. Dimix, Moi, il me reste. tu Allez, fais on bien peut- attention à ce que je t'ai Même dit. si tu m'as fait T'es perdre plus une sec que tantôt, lui dans les je virages. peux Tu te prends les virages plus secs. Fais Ouais, attention, ok, Dimix, c'est fais bon. attention. Regarde comment il Ouais, est mais là. il est fou, Dimix. Mais il est con, lui. Non. Oh, Mais le- qu'est-ce qu'il est con. Et hop là. Mais vraiment, regardez ce mec là, comme il est nul. Non, je Ils rigole. sont encore 3 contre moi, Il s'il est te nul, mais plaît. lui, il est encore là. Ouais, j'avoue. Ouais, mais je suis sûr, il y en a, il y a des petits malins là, tu sais, ils ont triché. Obligé. Ah bah pas moi en tout cas. Hein. Moi en tout cas j'ai pas Ah, fait. moi, J'étais le non. premier éliminé, moi. Ah, moi non plus. Et moi, j'ai été pas loin. En même temps, j'étais en train de régler tout le temps les sons là, parce que le son du jeu il va 2 fois plus fort que les sons de voix, tu vois, ça me casse les couilles. Mix, toi t'es vraiment ça bâtard a fait là, tu combien, m'as là focus de ouf. Hein. C'était tout le temps à cause de toi. Regardez, ça c'est ma voiture. Elle est mignonne. Ah, Dordage. Dimix, quand on Oh, douce, j'ai tu pas m'as le temps, on était bloqués tous les deux. J'ai pas le Bon, temps. bah, les- J'ai pas le temps, ils sont déjà. Ah, t'es revenu toi, Dimix? Bah il me restait une vie moi. Là il me reste une vie là. Ah, il te reste une vie, t'as pas perdu, ok. Ouais, c'est il ma reste- dernière là. Bon, vas-y, bah, dernière vie, vas-y, go. Je te regarde. Et Par t'es contre, contre t'as 2 voté- gars en fait, il en reste 2 contre toi. Bah oui, c'est pour ça, c'est trop. Mais fais-les galère, tomber, c'est mais y a moyen. J'ai pas le temps de repartir, ils sont que derrière moi. Et c'est qui reste? Attends. Il y a Ouais. Anto dans mon équipe. Il y a Anto et Dorian, je crois. Ouais, c'est eux. Ah ouais, Anto, Dorian. Eh, fais attention parce que la terre là ça compte comme hors zone. Et Anto Les et gars, Dorian si ils vous te, poussez, ils pas te tous mettent les en deux dans le même PLS. sens, vous allez pas aller loin. Hein. Dorian et Anto. Ah, je regarde en drone, T'es où, c'est trop toi, stylé. White, avec ton drone? Ah ouais, bah moi aussi, mais t'es où toi? Bah, je suis Je vois juste pas là, trop. je suis devant eux. Ouais, mais on les voit pas les drones. Tu peux avoir les drones. Avec le drone, tu peux pas voir les drones. Vas-y, Dimix, t'as l'impression d'être dans un film avec le drone. Grave, Écoute, ça, c'est quoi. trop bien, mon gars. C'est trop trop d'impression. stylé. Oh, allez, Bien Dimix joué. perdu. Bien joué. Oh, Bien. Dommage. Bon, bien joué quand même, Dimix, t'as bien tenu. Mais voilà. Les gens. Regardez, les deux ils sont partis en drift là. Regardez. Non, mais ils gèrent, enfin, ils ont bien joué à vous, Team Vert, Ouais. vous avez gagné. Merci. Et donc voilà, attends, je vais. Merci bien si je suis éliminé. Bah non, mais tu fais on se partie de la remet Team tous- Vert, on se donc remet voilà. tous du même côté. Venez avec moi. Yannis, il s'est barré comme ça. On va tous se garer ensemble. Les gars, je dois quitter moi. Ouais, ok garez-vous ensemble pour qu'on fasse un beau truc.
Votre Nul, photo, la tu es. miniature. Oh la Mia, je prends qu'une voiture en fait, parce que c'est plus stylé. Parce qu'avec les autres voitures ça fait pas synchro, enfin moi j'aime bien faire... Enfin bref, je t'expliquerai. Venez où est-ce que je suis. Venez au Sky White. Ce que j'étais en fera. Sauf que ici. moi personne me suit. Oh, merde, bah, La solitude. mettez-vous tous alignés là, tu sais. Attends, retire tes dégâts Benjamin, parce qu'il est en simulation le gars. Ah ouais. Attends, je vais regarder en drone. Bah, c'était pour le jeu. Hein. Non, Benja. À toi. Attends, il y a encore plus d'un truc qui s'est mis là. Et il y a plus que 3 verres sur les 5 qu'on était. Ah non, les 4 qu'on était. Bah, il y en a qu'un qui est parti. Ah, là, Yannick il s'est barré comme ça. Moi je fais le tug, mon gars, je mets moi en arrière. Moi c'est bon. Toi, t'as un malade mental en Rouge fait. avec les œufs là où c'est ballon là. Oh, Dorian recule un petit peu. C'est un Demolition Dorian, ta Derby. voiture, elle est 2 mètres plus haut que... Eh ben, Et toi aussi, voilà, non on était L'autre, comme ça les gens. Et c'est la team vert qui a gagné. En plus qu'à la fin ils étaient que 3, ils ont gagné quoi. Puis ça a 2 voitures les mêmes. Ouais. C'est les d'Artemis ça. Ouais. Non, c'est les machines. The Machine. Ah ouais voilà, bah, The Machine, un chargeur ST, ouais voilà, mais bon. Enfin, par contre Oh, la c'est voiture trop beau, la Dimix. plus dégueulasse c'est quand même Pas- celle de Case. De ouf. Oh ça va, je vais commencer le multi, c'est bon. En plus c'est le seul bolos qui a pas compris qu'il fallait mettre la couleur spéciale quoi. Dégueu. Le devant il déchire hein, sa voiture. Hein. Mais quand tu regardes le derrière, t'es dégoûté. Encore le devant, c'est vite dit. Hein. T'es bien musclé. La Ouais, tienne, ça il y a fait un un peu grippin, kéké, il quand y a un même. grippin à la place du capot gros. C'est abusé. C'est pas Mon avant. Ouais. Moi ouais. Ouais la prise d'air. Je C'est t'emmerde. abusé. Moi aussi je t'emmerde. Bon démarrez tous les gars, faites un gros burn en démarrant là. Tous en même temps, très stylé. Je crois qu'ils ont pas compris Voilà. que c'était burn. Attends, parce que moi j'ai raté. T'as dit que c'est moi, ça pète à la gueule, mon gars. Bah, merci à vous d'avoir été là pour cette vidéo. Et Ouais, de je rien. tenais à dire aux abonnés qui nous regardent qu'il y en a certains d'entre vous que je connais depuis à peine 1 heure. Donc c'est possible de jouer avec moi rien qu'en m'ajoutant en ami. Et voilà. N'hésitez pas, j'aurais mis... je vais mettre sur la vidéo de toute façon mon truc. N'hésitez pas à m'ajouter sur Snap aussi, c'est le truc que je suis plus actif. Et voilà, n'hésitez pas à liker la vidéo si elle vous a plu, vous abonner si c'est pas déjà fait. Et moi je vous dis ciao et à la prochaine vidéo. Peace. Salut. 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 Genre il commence à pleuvoir quand j'arrête la vidéo quoi. Trop stylé. Est-ce qu'on a Bon allez un les gars, je dois y aller, ok, parce que demain j'ai l'école, je viens de faire ça. Ah bah plus c'est bonne école à toi gros. Qu'est-ce que t'essayes de Merci, faire, hein. Case? Qu'est-ce que tu fais? Peace les gens. Eh ouais, Merci à White hein, pour... Arrête de rien, y a pas de soucis. gros. Descends, je t'ai dit. Pendant le lac Et gelé, moi je vais juste être à l'endroit le plus caché. mais tu sais quoi, moi je vais Ouais, aller tout où en ce haut qu'on de la spawn montagne. tout au-dessus là, vous voyez? Où ce qu'il y a le conteneur là. On spawn avec la foot focus. Ah ouais. Tombe de la plateforme et dit qu'on ne voit plus de vert ou ni de rouge, eh ben une équipe a gagné. Et on est en simulation donc comme ça c'est plus dur à remonter etc. Ok? Bon allez go. Oh putain, non mais là ma voiture a... Elle est niquée. Allez Anto tu tombes j'ai dit. Moi aussi elle est nickel. Non, Faites on va tomber y Anto les gars, aidez-moi là. La team rouge. La Mix. mix, mon gars. Ah, Oh là là il me pousse. Allez crève. Non. Allez dégage. Allez, Non. dégage, poussez-le. Je veux pas tomber. Ah, Ah bien, putain les bâtards. Vite, c'est parti. Oh là là ma voiture elle est dégommée. Quand tu tombes de la plateforme ça fait mal à la voiture. Hein. Oh, elle roule. Oh bâtard j'ai respawn au-dessus de la plateforme. Elle avance plus. En voiture. Moi aussi elle est déjà out. Ah, j'étais des whites, j'étais des... Ouais, surtout de rentrer dedans, Vol. Mon gars, y'a tout le monde qui me rentre dedans. Oh mais attends, mais Vas-y, laissez je vais arrêter de me monter dedans. foncer dedans. Mais le son du jeu il est Attends, mais il y a un fort rouge à là-bas, mort. là, il est bloqué. Je suis Dimix. Vitesse. Nickel Dimix. Attends il faut pousser. Oh non non non. Vite. Oh les bâtards. Poussez-moi. Moi je me fais Victime. victime. Devant le verre. Banzai. Et Dordash il Non, faut non, laisser non, en simulation alors. Je me barre. Non mais c'est juste C'est que bâtard. est-ce qu'on se prépare quand on tombe Allez, bâtard. Attendez. Attends, je me barre. J'entends je me rien, barre. Dordache. Yes. Dégage-toi, dégage. Oh, Ah, le bâtard. allez. Vite remonter vite. Il reste encore Joker de toute façon. Oh putain je galère à monter là.
Après, moi aussi, je suis bugué, je suis bloqué. Non, non, Oh là non, là pas. là. On va galère. Moi je fonce dans mon équipe. Ah mais il y a toute l'équipe vert, ils sont là. Hein. Elle est morte. Boum. Oh putain, il a fait Oh tomber. là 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 là. Et elle démarre plus Ted, la mienne. oui, et White, je crois que ta voiture elle est morte. Hein. Non, mon gars, j'avais pas monté la pente, là. On n'a pas fait Aussi, je crois, Sérieusement, ouais. Bon les gars, est-ce que comme c'est un peu abusé, est-ce qu'on mettrait les dégâts normaux? Ouais, genre. Allez les gars, J'ai c'est dit bon. ouais, tout à l'heure. Putain. Parce que là c'est... Vas-y, pousse-le. Ouais mais après les abonnés m'ont convaincu, ils m'ont dit que ce serait plus stylé et tout, tu vois. Et c'est vrai, en soi c'est plus stylé, mais bon. Ouais, mais ça galère, la voiture, elle laisse tomber. Ouais non c'est galère. Mon Mais les la gars, voiture, elle est morte, j'arrive pas à avancer. Pousse-le. les gars, allez dans paramètres et remettez difficulté, vous remettez standard, ça va? Aucun, non, aucun. Vous mettez aucun, et comme ça on fait le derby vraiment en mode quand on doit se faire tomber quoi de la plateforme, et voilà quoi. Ouais, mais ça donne Non mais plaisir à jouer. Les gars, quand Ouais, mais on bon. est mort, on peut remonter ou non, c'est bon. Ouais elle peut remonter, mais il faut qu'il y en a un de l'équipe qui vérifie tout le temps pour voir si toute l'équipe est là, parce que si l'équipe est pas là, vous perdez quoi. Ce que je veux dire ou pas? Vas-y, moi je me suis Au remis pire à- attends, je vais essayer d'expliquer aux abonnés. Donc attends, moi, je je vais, vais remettre en normal. je vais mettre parce le que- micro en Attends. mute. Non, je suis tombé. Bon, voilà, désolé, je les ai mis en muet juste pour vous expliquer ça, les gens. Donc en gros, si vous voulez, le mode, c'est, on est sur la plateforme ici, donc la zone c'est la plateforme. Imaginez-vous, c'est une grande plateforme sur GTA par exemple, et c'est un Demolition Derby. Sauf que en gros, ben, c'est comme les Demolition Derby, tu peux remonter à chaque fois, mais si il y en a pas, qu'il y en a un à chaque fois sur la plateforme, s'il y a plus personne sur la plateforme, c'est fini, ils ont perdu. Et c'est pareil dans notre équipe, donc c'est pour ça qu'on a fait une team couleur, donc team rouge et team vert. Et donc voilà, donc j'espère que vous avez compris, n'hésitez pas à me poser des questions dans les commentaires si jamais, et je vous aiderai, y a pas de souci. Donc je remets le micro. Ouais, ils m'ont dégommé là par contre. Genre, à chaque fois que. Genre, au bout de 2 fois que tu tombes, faudrait se remettre les dégâts. Mais il faudrait qu'une fois que t'es tombé, que t'es éliminé quoi, tu vois, mais ce cas c'est qu'il y a des gens qui sont touchés je pense. Ouais mais non, ça va être cheaté. Non, moi ce que à la base ce qu'il faut faire c'est en gros, dit qu'il y en a un qui tombe, enfin non, Les gars, quand Dis on que tombe, toute on a l'équipe combien tombe. d'essais pour monter? enfin, c'est que ça va être chaud, ouais. Au pire, c'est quoi les gars, on va mettre 5 vies, ok? Ouais, voilà. Vas-y. Voilà, 5 vies. Donc quand vous tombez, vous comptez que vous êtes mort une fois et vous fêtez 5 vies. Et trichez pas parce que dans la vidéo je le verrai, donc faites pas les gamins. Ouais. Et franchement, ça commence mon quand? On refait un lancement alors. Eh ben ça commence maintenant, ça commence maintenant. Ouais, j'ai plus Bah non. Bah, oui, Oh moi, les bâtards, ben, j'ai perdu une vie. là. Voilà, Yes. le White il est tombé. Moi, j'ai une- Ça va. Attends, je vais remettre en simulation parce que j'étais en normal. Ouais, Allez, mettez-vous en normal, hein. Attends, il y a des verres Moi là-bas. je suis tombé une Ah. fois. Dorian. Mais les dégâts, Pour c'est aller un- Allez, bim. Vu que quand White, What? bah, Allez, au revoir. Il y a le mec, il m'a poussé. de- Allez, au revoir. Mais non. Allez, noob. Allez, au revoir. La voiture, elle dérape à mort. j'arrive. Allez, au revoir. Ah non, moi, Anto, je suis merde. tombé 2 fois, mon gars, j'ai voulu Ouais. foncer sur Eh, White, les gars, et oh, les j'ai bâtards. tombé, Pareil, toi. All of my youngest, some savages running your trap and you up on them packages. Yo tout le monde, c'est White, on se retrouve aujourd'hui pour une toute nouvelle vidéo sur Forza Horizon 3. On est... putain, je me suis pris le mur, c'était assez désolant. On est sur un Demolition Derby, donc c'est un tout nouveau mode que j'ai pas inventé, parce que Derby, je pense qu'on connaît tous. Donc voilà, il y a une équipe rouge, donc c'est notre équipe, moi je suis ici. Là, c'est Dimix, qui est en Dodge Charger RT. Il y a Joker, qui est avec une voiture, je ne sais même pas le nom. Et il y a Case, qui est le seul blaireau qui n'a pas compris qu'il fallait changer de couleur, tout simplement. Et donc là, je vais passer en chat du jeu, donc vous allez voir. Regardez là, on est avec pas mal de monde et ça fait plaisir. Je vais remettre le micro dans le jeu, tout simplement. Et donc je vais leur dire bonjour, et là ça va être le bordel, mais l'anarchie. Écoutez-moi ça. Allô les gars, voilà, salut à tous. Salut. Bonjour. Salut. Voilà, bon, je fais la présente si jamais.
Donc il y a Jesse qui est en M3, donc lui il est pas avec nous, donc lui il participe pas. Il y a Case qui est en Holden, il y a Dorian Gaming qui est en AMC Rebelle, il y a Yanis qui est en Dartemi, donc eux ils sont dans l'équipe des Verts qui sont en face, vous allez les croiser. Il y a Dordash qui est en Falcon, il y a Anto qui est en AMC Rebelle, Benjac en Chargeur 1969, voilà. Ouais. Et donc et Joker, Dimix et Case je vous ai déjà présenté. Donc bref, attendez, hein, je mets juste, on va démarrer, je mets juste, parce que sinon le son du jeu il est trop abusé. Là bon, go. Donc là c'est on est en simulation si jamais. Et le but en fait, je vous explique les gens, et ils ont pas démarré eux. Ah t'as pas dit Les gars j'ai dit go, hein. Je vous dis j'ai dit go. Je vous jure j'ai dit. Ah bah nous on a Attendez, pas- je vais aller là pour être tranquille vite fait, le temps de vous expliquer. Bon, Joker, Si tu vas jamais. tomber, tu vas voir. si jamais les gens, en fait le but, donc j'explique le but aussi en même temps, c'est que toute l'équipe verte tombe ou toute notre équipe partie. En toi aussi ça compte que t'es tombé. Donc retire-toi une vie. Attends, je suis sur start, wesh. Oh putain, merde. Oh bah, petite de vie, moi. Moi, je suis éliminé. Wouah non, Oh il me reste putain. Ah, je suis bloqué. Ah moi Il me reste... Attends, il me restait 3 vies, je suis tombé 2 fois. Il me reste une vie, moi, il me reste une vie. Moi, moi, il me reste moi, deux. il m'en reste 3, moi. Mais moi il m'en reste 4 mais pour plus de fun je dis qu'il m'en reste 3 ou sinon enfin tu vois tout le monde en a 3 donc Ouais, mais les gars, Moi, les ne vies, trichez oui, pas oui. parce que tout à l'heure j'en ai vu M'en reste 50 deux. qui tombaient et quand j'entends, il y en a ils ont Ah, tous bah, leur moi. vie, tu sais. Et moi, je juste, tombe il me reste plus. Et moi je m'enlève une Moi, vie. il m'en reste 2. Ah, mais toi tu tombes, toi, Dorian. Connard. Allez hop. Non, putain, j'ai perdu. Ouais, bah, il me reste plus qu'une. Ouais, bah c'est bon, moi je suis mort. Vas-y, Mais vas-y, il reste Putain, plus qui, merde, Dimix? bonne vie, mon gars. Une seule vie. Ah, Bien joué. il m'en reste Bien deux. joué, Dimix. Il m'en Il reste Dimix une, et il m'en reste une. il reste Dimix et dans notre équipe il reste Dimix et Case, non? Ouais. Bon, si jamais moi je suis éliminé, les gars. Donc ne me touchez Ah, pas. moi, je suis. Ouais, je vous regarde, moi, ça Ouais, va. il m'en- Moi aussi, je regarde avec le drone. Sérieux? Ah ouais, putain, ouais, ça pourrait être pas mal ça. Mode Oh drone. l'enculé. Oh Dimix, t'es encore là toi mais c'est pas... Mais le con, mais... mais c'est me pas barre. possible là, il y en a un de mon équipe qui a poussé mon adversaire qui m'a Je peux poussé. pas monter au-dessus de ça, Ok ouais. il m'en reste plus qu'une. Dis Dimix, Ouais, je ouais. te suis avec le drone. Attention derrière toi, ça te suit. Ah voilà. Ouais, j'ai vu, j'ai vu. Bon, je regarde qui là, Dimix, allez. Allez, y'en a un qui tombe tout seul, le doué. Tu tombes plus sec dans les virages. Bah que ouais dans- je sais bien, il m'a Mais monnaie. je suis en mode drone. du cul. Vas-y, là c'est. Les gars, vas-y, poussez-le. Attends, c'est Case contre je sais pas Je qui. suis éliminé, je répète, White. je suis éliminé. White. Ouais. Ça, Attention. Ça compte ou pas si ma manette s'est Eh, déconnectée? Case, là T'as ça vu- compte que bien t'as vu, je suis perdu une tombé vie. tout hein. seul. Ouais, t'es tombé tout seul, ça Oui, c'est compte, bon, sinon c'est c'est de la tri. T'as plus combien de vie là, Ah Case? putain ma manette s'est coupée. J'ai plus de vie là. Oh putain, il reste plus que toi, Dimix. Gère les bails. Dimix, Moi, il me reste tu Allez, fais on bien tombe. attention à ce que je t'ai Même dit. si tu m'as fait T'es perdre plus une sec que lui tantôt, dans les je virages, peux tu te prends les virages plus secs. Fais Ouais, attention, ouais, Dimix, ouais. fais attention. Regarde comment il Ouais, est mais là. il est fou, Dimix. Mais il est con, lui. Non. Oh, Mais le- qu'est-ce qu'il est con. Et hop là. Si ça commence maintenant, bah, je suis Remettre en tombé semi ou pile en dans normal le- ça, je suis Je tombé suis une mort une fois. fois, c'est bon. Je suis mort une fois, c'est bon. Oh, mais Dorian, mon gars, il a bugué. Ah, alors. Vous verrez dans la vidéo, il a bugué, mais genre exagéré. White on met simulation ou Ouais, non, standard. Parce que on Merci. se met des vies, donc c'est mieux standard. Mais il est con quoi. Oh toi t'es con quoi. Case, pourquoi tu restes au bord? T'es con, Bah, toi? Allez, au revoir. Et le mec il m'a poussé. de- Allez, au revoir. Allez, noob. Allez, au revoir. La voiture elle dérape à mort. Allez, au revoir. Ah non, Anto, je suis merde. tombé 2 fois, mon gars, j'ai voulu Ouais. Eh les gars, oh les bâtards. pareil, ouais, pareil. Joker aussi, allez boum, les deux d'un coup. Eh, mais avec les muscles cartes, t'entends rien des gens quand ils parlent, tellement qu'il va fort le moteur. Il me reste plus que 3 vies. moi. Joker, ça m'étonne que tu tombes pas. Si il est tombé. Moi, il me reste 3 vies. Ah ouais. Lui, Moi, lui, il il me a reste vraiment des quatre billets de vies. dans les oreilles, je te jure. Voilà, me la reste quatre galère. Bah voilà, quand on veut, bah on tombe. Attends, je vois quelqu'un là. il est Allez là-bas. dis mix, qui est con, il est Je suis tombé tombé. tout seul.
Attends, il y a lui là. Oh putain, Bon, je vais bah, pas le J'ai toucher. personne là. Le Joker, on est dans la La équipe. personne qui peut mener, je suis à quel contraire là. Bon, on va aller à fond là. Et les gars, ceux qui arrivent pas à perdre, enfin ceux qui tombent et qui ont perdu leurs 5 vies, ne remontez pas, hein, ok? Ne trichez pas, hein, parce que... Bon, il y en a, Je il suis à m'a côté. poussé, j'ai repris de la puissance, mais ma boîte elle est morte. Regarde, moi j'arrive pas à foutre la voiture de la vidéo. Yanis il a bugué ou il est pas... Putain, par contre, le son du jeu est abusé fort. C'est pas normal. Ah bah, il y en a, Merde, il il est me reste tombé. plus qu'une vie. Ah, il y a un verre Oh, là, bah, il y a un reste verre, il y a un verre, il y a un verre. Boum, boum, J'aurais dégage, jamais 10 tombe. points cette moto là, mon gars. Allez, tiens, dans le dash. Jamais j'aurais 10 points cette voiture là, mon gars. C'est le problème. Le gars, comme il dérape, je fais des roues, j'appuie sur une coupe, mon gars. Putain, le son du jeu est trop abusé. La voiture elle avance plus. Ça fait chier. Bon, je suis tombé Mec, que j'ai 2 fois. l'impression que tu me focus, t'es en mode de ouf. Il y en a, j'ai La l'impression guerre. qu'ils ont pas les dégâts. Hein. Mais il faut pas Ah, moi mettre les si. dégâts. Hein. Bah oui, mais je sais pas, moi je suis resté en 6. Ah ouais, d'accord. Bah attends, je vais remettre en armure. Wow, bah là ça compte que j'ai été